lagi dengan Lucu dan Mami Ebi. Hari ini kita mau review mengenai terapi alergi dari BioE. Ini berdasarkan pengalaman kita. Awalnya Abigail kan nggak mau banget, kena batuk pilek gitu. Aku tanya ke dokternya, dok kok gampang banget. Terus dokternya bilang, ibu coba cek alergi, kayaknya ini anaknya alergi gitu. Akhirnya cari-cari, tadinya mau cek darah, alergi yang cek darah, cuman papinya ini kasihan gitu karena anaknya masih kecil. Jadinya kebetulan aku nemuin di internet mengenai pertama kali datang kita dites ada 60 waktu itu. Jadi si Ebi ini banyak banget alerginya. Jadi satu paket itu pertama kali itu sekitar 500-an. Jadi sudah tes alerginya apa aja sama terapi pertama gitu. Nah, setelah tes yang pertama itu dokternya kasih program berapa yang harus diterapi. Jadi si Ebi itu dapat 18 kali terapi, artinya bisa menyembuhkan. Jadi kita coba deh waktu itu. Setiap orang beda-beda. Kalau berdasarkan pengalaman saya sama Abigail waktu itu, terapi cek alerginya sih sesuai gitu. Jadi kan dia katanya alergi ayam, bener. Kalau dikasih ayam dia langsung batuk pilek. Terus pewarna, zat-zat kimia dia alergi. Itu kalau dia lagi mewarnai pakai cat air itu nggak tahu zat kimianya. Aku pun ada alergi deh, Bu. Jadi langsung batuk-batuk deh gitu. Jadinya kalau buat Abigail ini untuk BioE ini bisa mengetahui alergi apa aja. Udah waktunya bobo siang nih Abigail ya. Ya udahlah, kita bobo siang habis ini. Jadi dia bisa mengetahui alerginya apa aja. Tapi untuk Abigail ini terapi itu nggak bisa nyembuhin gitu. Padahal kan katanya bisa nyembuhin, kita udah jalanin gitu terapinya sampai 16. Akhirnya kurang 2 lagi, akhirnya udahlah nggak ada perubahan gitu. Jadinya aku stop deh gitu. Tapi nanti setelah masa-masa corona ini kan Abigail juga udah mulai gede, aku mau coba untuk cek darah gitu. Kita jadi mau ngeliat keakuratan dari hasil cek melalui alergi melalui BioE ini gitu. Nanti kita review lagi ya. Sampai di sini dulu. Itu hari ini itu dia review terapi alergi BioE dari Abigail. Sampai ketemu lagi. Abigail mau bobo siang dulu. Jangan lupa apa Bi? Subscribe dan like. Ya, kita akan kasih info-info selanjutnya. Dah.